Showing subong ang Mahjong in Malacanang. Just lang. Made in Malacanang. Gani kung maglantaw ka mo, go na. Pero kung hindi ka mo maglantaw, no gay panginit. No gay strong. No gay high blood don. Kay basi, mapuno ang Philippine Heart Center. Although sikat ang pelikula, controversial ang pelikula. Pero, mas bonggang madre nga mga Mahjongera. Ara naman. Basi ako awayon sa mga banal-banalan, nga adlaw-adlaw ara sa simbahan, pero pagwa chismis ang nabalaan, gani kun isa ka dira, baghak gwa. Baghak pag-exit daliada. Kung ang nabilin, mga kabalan, mga magahod pero prangka, amo nang galantaw sa akong video na namian ko kung gusto niyo magpadayong paglantaw, partido PPP. Koko plastar kang magpamati kay Mahjong kita. Just lang. Kahit tungod ang pelikula, controversial. Tapos, may mga bayani-bayani, may mga kung ano-ano dira. May anak kita moto. To die is to rest. But Mahjong is the best. Mahjong is the best. Diba? Tanda. Wala man ang malahain mag-Mahjong. Wala sang malahain dira. Kaya nga ang kislagani, simbahan nga pa bingo. Ang Mahjong, ang bingo nga holy, amo nang tawag made in heaven. Gani kalma. Kaya ang stroke go wave na. Relax. Wala sang may malahain, wala sang geri na mo dira. Gani kung kamo curious kung paano mag-Mahjong ang mga sisterette, pues, pamati. Kaya may inside edition ako nga nabalaan. Una, inside edition part 1. Antes magsugod sang Mahjong, sang swimming. Gina-pray over ang mga tiles. Gina-pray over. Ginahambalan nga at bugayi kami sang utok nga pagsik. Kag kamot nga kung maghimas, mabalaan dayon. Inang paghimas ni sister makahambal ay duha ka balls. Paghimas, makabalo. Ay, tarugo. Ay, hindi. Tarugo. Ning kwan. Bambo. Bambo nga ako po silingon. Muna. Amo na siyang number 1. Inside edition number 2. Gapamangkot ka mo. Tinanong postaan ay. Kasi siyempre, mga madre. Kung magposta sang kwarta, malain ina minus 1,000 points sa langit, hindi sila makasaka. Wes. Ang patakaran. Amo sini. Kung ikaw magdaog, charity. Nag-charity ka. Tagsa sa ila mabayad sang 3 kaamay namon. Kung ikaw nag-joker ay, syempre dako-dako ang imo nga daogon. Dako-dako. Kung ikaw nag-joker ay, ang mga kontra mabayad sang 5 kaamay namon, 5 ka Ave Maria, amo nang imo dagon. Bongga, di ba? Bongga ang mga Mahjongera. Gani, nambal kong kabuhi. Sadya lang. Relax lang. Hindi pag seryosohon. Kay subong nga panahon nga nag-showing ang made in Malacanang, hindi pwede high blood doon. Kay man, out of stock ang losartan. Kung hindi ka mo gusto nungay panginit, kay man ka mo man gyapon ang pwede. Mabalaan pa ginan ang Darrell. Base kung mainit siya, inang part 1, pang pabiring pa lang nasang tangpugo. Mag-init ang niyang ulo, himuan niya ka mo part 2 para madayunan ka mo. Kag may part 3 para mag-ululuntay ang tuhod ninyo.